Oras malita saluhna di hamu akadamang dok dainang di dia pihita maringan di tikion sahak mata benami itu hita saluhna. Marhite-hite video on uruban nami mahamu akadamang dok dainang mengatusi hatan itu hatta imana tersurat di 2 Timotius sada ayat sada rodi ayat 14 tu epistel tanggal 2 Oktober 2022. Adorang sohujahau kami jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohok dame nesian debata amata dok nesian anakna Yesus Kristus Tuhattai. Amin. 2 Timotius sada ayat sada rodi ayat 14. Au surat tinongos ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus marhite sian tahi ni debata marguru tu baga-baga hanguluan na di bagasan Kristus Yesus mandapoton si Timoteus anak kokku na hinaholongan asini roha talup ni roha dami sian debata ama dohot sian Kristus Yesus Tuhattai. Mau liate rohaku di debata na huoloi di bagasan roha na yes sian aka da opung dope ai sumar pasohotan hupai ngotingot to dia katangyaku borngin nang arian ai masihol doau marnida ho marningot ilu-ilumi anggiat gog halalas ni rohakku ai hu ingot do hapor syaumu naso marlauki na maringanan hian di bagasan opungmu boru si Lois nang di bagasan inangmu si Oiniki alai dohok do di bagasan ho di hapor syai rohakku alani ihu paingot to asa di parata-rata ho sinon lehon ni debata na tuhoi dina huapehon tangaki tuho ai di lehon debatado tuhita toddi hagogoon toddi haholongon toddi pangarajayo diri dada toddi hatahuton oppe unakko maila manghatidakon tuhatai jala unang hailau nauna tarhurung humokop ibana dohot mahotahe manghokok barita nauli sian hagogoon ni debata ai di palua jala di jodo hita marhite-hite pajowon na badia dada marguru tu ulauta tung sian tahina dohok sian asini roha na binasabasahon tu hita di bagasan Kristus Yesus na sian mulani mulana alai nuang di papatar do di natarida si palua hita Kristus Yesusi ibana do pasohoton hamatean di paulup hangoluan dohot hatotongon marhite-hite barita naulii tusi doau di pabakit gawe parjamita dohot apostel dohot pangajari alani ido ubain namar sitono nau alai dang meila audisi ai hutadaro ibana nahu hapor siai jala pos dorohaku margogo ibana mangaramoti na pinalumehon nai tuau rodi ari sogoti ihuton ma akapoda nati kosi tiromu songon nau binegem sia nau di bagasan hapor siaon dohot holong ni rohani Kristus Yesusi na pinalumehon na dengganima ramoti marhite-hite tod di perbadia na maringanan di bagasan hita ido yanggo sahakna di hamu damang dok dainang hurian itu hatta manang di dia pehita maringanan di tikion seadong do jupak kita aka natoras mana akan amal holong ni roha naolo mangaleon puda olo do puda nai taulahon ala taida memang tarida dona sian pangalahona na pinudahon nai alena deba olo do gabi di pujian nyari gabi juk rohatta ala holan puda nai dipadok ala yang go dinguduna siganu pari dan gabi boy tiruan ido olo gabi juk rohatta
Olo mata dok, ay horan mamudai amat tahun manang inat tahun. Alai dang ture podana tu pangalahona. Alani pamudai tari doi sian ngoluna tiruat do manang dang. Unang gabi pamudai si pudaan. Unang atong gabi pinicang na sida ala dang ture pudana. Hurian itu hatta damang dok dainang nang pe songoni las dor hatta mulu dope adong jolma nama mudai. Berarti holong dope rohana tu na dipudai nai. Unang matongan gabi so diulahon manang dang ditangihon. Denggam manyan moladong pamudayon bataulahon. Jala nama mudai ipe ikoboy manyan gabi tiruan. Dia mau kadamang dok dainang ditasaluhukna hirasonguni do nang apostol Paulus na memudai anak haholongan na sian haporsiaon nyadang tubuna alai ala sian tiruan pabahenan jala nunga bena dianggap si Timoteus gawe anak haholongan na dingolu haporsiaon dipudai do si Timoteus asa denggan yan parangena terlumubi na mengadupi akahamolon tikini si Timoteus dihuriai. Ikut dibuhali do ibana, dipersiapkan do ibana asa harutang nyan haporsiaon. Ai posono pe si Timoteus nunga diulahon ibana di namar huria. Alanima pengalaman ni si apostol Paulus sangat banyak nagabe persiajaran nekos si pasahaton na tu si Timoteus. Dia mau kadamang dok dainang dia manai naikon si pasahaton ni si Paulus tu si Timoteus marhite turpukon. Na perjulu harap do rohani si Paulus asa di parata-rata nyan si leon-lehon ni debata. Akan ang pinasahat ni debata marhite-hite na dia pehon si Paulus tangan na tu si majujung ni si Timoteus boy marai marhite pasahaton na katohonan manang ulaon dinalah marbarita nauli di parata-rata nyan si leon-lehon debata diingok muse aka ahado ulaon na pinasahat na tu si Timoteus unang lalap ibana manang gabi unang mabiar ibana ala gudang dona nama kasuguhon na manaringoti Kristus. Ay dianggap dona molo silang hasahatot doi. Jala diida dona hamatian ni Yesus adalah karena tindak kejahatan na. Jadi gudang do gabi mabihar maka tidakon Kristus Yesus ima Tuhan gudang do. Alai apostol Paulus dipengok masih Timoteus disungguli marohana muse. Ai di pasahat debatado tu hita ima todi haguguon todi haholongon doho todi pangaraja diri dada todi hatahuton omma nama nagabe perlengkapan tu si Timoteus asa margogo ibana nangpe bajar do pe ibana todi haguguon ima dinalawo mang hajong jokkon hati goran. Unang gabi gali ibana, unang gabi sumurut semangakna molo laho pajong jokon hati gorang. Unang gabi sumurut ibana ala godang nakaningan nama kasuguhon Yesus gabi gali nang aporsion. Diliod do haguguon tu ibana disungguli muse ay diliod de batado tu hita ima todi haguguon. Buha kadamang dok dainang dihita nungain. Songo dia do todi haguguon nang saha tu hita. Adong do manangdang. Apakah kita masih berani dinalahu manghatidakon Kristus Yesus tu hatta? Na ido si palua hita. Ina taha persiai jala ido Tuhan. Na mati tersilang humokok perdosa. Unang do jaka na humaliang tanungai non. Nalam torop akan nama kasuguhon Tuhani. Hita pena gabilang barani bena makatai. Gabilang barani hita patuduhon parangi ni ngolu na Kristen na tutu.
gabe hira bidohorak kita, gabe mengikuti kita, mabiar kita. Dan jelas di dia porsiata. Ala yang gohalak Kristen ikut tari do identitas dirina. Ikon adang do integritas ni dirina. Mulna Kristen ibana dia harus mengatakan saya berbeda haporsiaun. Jaradang nagabe menutupi haporsiaut tahita. Ale tai huton totong haporsiaut tai. Namangi hukma ima nadidok na musena tordi haholongon. Ima hagogoon ni na pinasahat ni debata tu hita. Mulu pe gudang akka na makasuguhok kita. Ale bukan berarti kita melawan. Bukan berarti kita frontal. Tordi haholongon. Ipatuduh hodonai marhite parangi holong na pinatuduhon ni Jesus. Buhadu ibadah maka holongnya kamusuna. Idu natong dipasaha tu apostel Paulus asa ditonahoni tu si Timoteus. Tordi haholongoni ikom manyan marperbui. Ikut taridai unang gawe dipasiding akka naso sarupa do ibana. Akan berbeda ikut tetap do haholongan. Asa marhite holong na siyan Kristus na pinasaha na tu si Timoteus. Bo na sida menada. Ay gurang do kadamang do dainang alani parangi. Boy do na gabi menada zolma di Kristus. Tang pola na iko di jahay Bibel. Ipatorang tu na sida. Alay marhite siyan parangit tape. Boy do na asing menada Kristus. Ay perbui ni haporsyaw ni. Ay kon marperbui may siyan parangi. Dan say holan siyan hata manang siyan ngulu siganupari di bagas tabi. Alai diduru pena, iko bodo taridai jala ditiru dongan. Las bohama musena sesama Kristen, adong do penungain roha holong. Bohado hita maka holongi dongata naso sa agama lo hotita. Bekot jumolo doha holong atta dongata. Nungai nonra gudang dona akka par bulat-bulatan. Nunga gudang nungai siuan lomo nabi hati. Dia kepunguan nga olo be macam akka rohana, nga macam be nungan si ben nabi, nga olo be na ditihasi donganna, nga olo be di baburu-buru akka donganna, roha holong nunga lemdau. Ale disungguli manungan dihita, asa taingok muse, taparata-rata dilehon Tuhan hidup tuhita, ima toddi haholongoni. Namangi hukma damang dok dainang diajari dotong musena si Timoteus asa diingot ibana todi pangarajayo diri. Oma argasi tutu boha ibana mangarajai dirina. Dia kalingkungan na berbeda. Di lingkungan na heterogen. Na marmacam nungain akka parangena. Bagaimana kita tidak menjadi bagian si ulaun hajahaton. Dan terhisap kita tuaka pangalaho na sudinggan. Iko bo hita mangarajai diri. Olodo hita ramat pungu tuaka punguan. Alai gabe tadi hutita tuaka pangalaho na suture. Kita harus tunjukkan bahwa kita adalah orang Kristen. Iko gabe sibuan sodang dohita dohot hati urun. Iko gabe sira dohita manirai nasida. Iko bui do. Dang nagabe sarupa hita dohot akka perjahat. Alai molubui tabuan manasida ai nunga tarajai dirita. Idurana gudang nunganon nakadamang dok dainang pangarajayot diri moru di akka piga-piga jolma. Holan adong nungain akka barita naso toho jolmon nungain merlub baru natur mengetik mangalion tu media sosial informasi nangpe so toho dope nangpe dang sebuah fakta gabe hoax mai gudang masa doi ujungnya gudang do nahona tertakup alani undang-undang ITE gudang dang nagabe holan akka danak ama-ama do kana metua pena bodo gabe tertakup alani aha dang boy dirajaibana dirina dang boy dirajaibana tanganna
Dang diboi raja ibana pikiranna nang akka hatana pena. Ujungna asal pepicito nama nungain. Jadi sunarion dang naholan mulutmu harimaumu, alai jari-jarimu juga adalah harimau. Iko boido oromon, iko boido raja diri. Asa unang gabi mapakorhon tuakana sudenggan. Dihamak kadamang dok dainang hita saluhukna. Nunga dipaingok nak kita taringo tu akka toddi na pinasaha ni de mata tu hita. Idu na arga naikon si parata-rata ta sungguling muse ta parata-rata muse. Tang nagabi holan akka perhalado kadamang dok dainang naboy mamaritahon barita nauli alai tu sudi pehita ikut dohok dohita berperan serta dinalaho pararaton pa barita nauli tu akka dua tabi ala tantanganon ikon hadapat ta bersama do dang boy holan padita dang boy holan situa dang boy holan guru huria bive pro diakones evangelis laho makubaison alai sudi hita nunga terjauh hita kadamang dok dainang gabe sibuan barita nauli tu humaliang ta hurian itu hatta di tasaluhukna atau tahalas somma nagabi tiruak kita 7 naung tatangion hatan debata tasunggu 5 unang gabe sumurut tita unang maila hita marbarita nauli ay tiruan na pinatupan ni si Paulus ido na naing tiruan ni si Timoteus dinalaho mabaritahon barita nauli atong hitape nung hadi patuduhon Jesus panghokopan na tu hita maila dope hita manghatidakon Jesus Tuhan maila dope hita nungain nagabe Kristen dang bera alay ekon semangat do hita mulu peta adopi akaha maulun tahingok mabaharo apostol Paulus pe na manurat to surat naon didok dona unang mailaho ala niyaw ala tarhurung doa nungain dinalahu mamaritahon nauli hope unang mailaho ala niyaw. Kita juga jangan jadi takut ay aka naporsyai pena mengadopi hamaulud do dinalahu marbarita nauli boha kadamang dok dainang maila do hita manghatidakon Kristus Jesus ima Tuhan maila do hita nungain madokon Jesus do no marga dia atong saya masih gorgorma aka todi hagugoon todi haholongon todi bangarajayo diri di hita aidang diliot dewata tu hita todi hata huto gabi tiluam mahita diakka nahumaliangta Tuhan memberkati amin.